Bueno gente, ahí estamos, ahora están aquí ahorita pues el comité de la fogata haciendo platillos típicos para poder recoger fondos. Estoy grabando también en vivo y por supuesto también estamos grabando el ratito para YouTube. Bueno gente, como les digo, miren, son los muchachos del comité de festejos de Caserío de la Fogata. Hoy este día pues decidieron hacer esta actividad con la cual pues están recogiendo fondos para celebrar las diferentes actividades que ellos hacen. Toda la gente, verdad, que nos ha estado viendo en vivo y ahora va a ver también lo que es el video de YouTube. Van a ver ahí, miren, ahí tienen, están preparando todo lo que es la yuquita frita, miren, echándole los últimos toquecitos. Ahí está la pepesca, yo no sé cómo que le dicen acá. ¿Cómo le dicen? Al pescadito, ¿cómo que le dicen? Pepesca yo le he escuchado, no me acuerdo si le dicen así, pero creo que en San Salvador, aquí no sé cómo le dicen a pescadita. Pescadita, bueno, ajá. O luminitas, en otro lado les he escuchado que le dicen pescas, algo así, pero que en algún lado escuché. Y les dicen así también. ¿Qué más era? Ahí están preparando elotes locos. Miren. No, esos son de último. Los elotes locos. Ahí está, miren lo que es la yuca, las enchiladas. Dame uno más. Vaya. Miren, están preparando lo que son las enchiladitas. Miren, como les digo, la comunidad de aquí, el comité de Caserío La Fogata, lo está haciendo justamente pues porque así de esa forma ellos recogen fondos para poder hacer todas las actividades que realizan, mi gente. Les falta un elote, vaya. Así que Dame miren, un elote más para ella. yuca y todo. ¿La otra yuca? No sé qué hay. Miren, ahí están los pastelitos que van a tirar todavía al aceite. Ahí están fritando la yuca, miren. Allá se están fritando lo que son los pastelitos. Justamente ahí están los pastelitos y todo. Y pues así ve, ¿verdad? Lo que es el movimiento con la comunidad aquí, con los muchachos y las demás personas, muchachos, adultos, jóvenes, niños, que integran lo que es el comité de comité de festejos de Caserío de la Fogata. ¿Ven? Así se comparte. Estoy acá en la fogata justamente, mi gente. La fogata, que no se escondan, dicen. Pues bien, así está, mi gente. Bendiciones a todos, mi gente, y gracias por estar siguiendo el canal. Aprovechando, ¿verdad?, que tienen la actividad acá. Hice un en vivo y ahora pues estamos haciendo este pequeño video. Y el niño que él quiere $5. Ahí está, ¿no? Pero a ver, y le van a salir porque tenemos varios encargos hoy. La lista, Jessica, por favor, dámelo. Lo que son de pasteles, porque el niño quiere $5. Ya vi, vení a ver que el Kinder le está mandando masaje. Están preparando los platillos de yuca, miren. Ahí están con el queso rallado ahorita. Está toda metiendo lo que son los pastelitos a la bolsa, los pedidos que van a llevar. Aquí hay más elotes, miren, para elotes locos. Todo a $1. Estos muchachos aquí cada cierto tiempo hacen actividades, así que cuando ustedes puedan colaborar con ellos pueden hacerlo. Siempre a veces en la página Danny siempre pues hacemos un pequeño en vivo y ahí se mira, ¿verdad? Ahorita ya este es un video aparte para YouTube más que todo, aprovechando que paró la música y estamos. Así que miren, actividades que hacen aquí estos muchachos para recoger fondos. ¿Estos otros pasteles de quién eran? Del señor. Pero no lleva cosas. No, y enchiladas ya no hay. Pues aquí los quieren, dicen, no los quieren allá. No hay preparativo los enchiladas. No hay. Ya se acabaron, ya se terminaron las enchiladas, gente. ¿Cuánto van a ganar? Pero es que ahí la mandaron. Pues ya vinieron entonces. Ya vinieron. Ahorita, si ella quiere un campo, está perfecto. Bueno, gente, ahí estuvieron viendo lo que son los videos, el en vivo, estuvieron viendo de todo, miren, ya vieron algunos TikTok por ahí. Y pues miren, así estamos pues, para que vean más o menos, para ir finalizando lo que es el video acá que estamos haciendo con el comité de festejos del Caserío La Fogata. Miren cómo se rebuscan estos muchachos, muchachas, señores, señoras que están pues, ¿Y el dólar de Frank? 4, dame $1, pues rebuscándose por recoger fondos, hacen estas ventas para recoger fondos justamente para las actividades como lo he estado diciendo durante todo el video. Y pues entre todos, miren, se colaboran,
trabajan duro, ¿verdad? Tanto los de acá, de la comunidad de La Fogata, como pues también los hermanos que están en el exterior, que tienen su comité allá también, de parte del caserío La Fogata, y trabajan también, ¿verdad? Para que se realicen las actividades que hacen acá en la comunidad. Y miren, ahí está, no les olvide que también se hace lo que es el fiestón en diciembre. Si no me equivoco, hacen algunas canastas para el Día de las Madres y pues miren, esto es parte del trabajo que hay que hacer para poder recoger fondos. Así que siempre que estos muchachos hagan estas actividades, colabórenles, estén pendientes ahí de las redes sociales y todo, pues para poder pues contactarlos con ellos y de esa forma comprarles de lo que ellos están haciendo y colaborar para que puedan recoger fondos, como siempre. Así que gracias a todos los que están pendientes, no por la página de Facebook, del canal de YouTube. Gracias ahí a los amigos que me invitan a acompañarlos. Aprovechamos de grabar lo que es un pequeño videíto y un en vivo en Facebook de cómo se preparan las cosas, algunos videos en TikTok. Así que mi gente ya saben, ¿verdad? Apoyen, suscríbanse, compartan con la familia, que de esa forma me colaboran a mí también, mi gente. Así que ahí estamos, mi gente, bendiciones desde La Fogata, nos despedimos.